Naidi norok no saima khna nwng do, norok ni media ni bisingtwi ang sanai chini rajyobasi rokno, tai chini Bisu Chandra area ni je borok rokno tai jara nai tongnai chini mane media, social media jara, khobor rok nai tongnai borokno bo ang kwcharnai. Ang phungni siming chini joto jaga booth o booth o nang thangwi chini bahai vote casting bahai, peaceful da choli tong hwnwi joto booth o no thangwi ang visit khaio. Aboni yagulo hwnkhe chwng tamo yang Belbari side o thangkha, thangmani pore koyekta mane hapkha chini ayang Lalit Mohan hapkha, chini eko Gandhi School hapbaikha chwng. Habani yagulo hwnkhe chwng motamuti ayang paiwi phirok twi teisa chwng chini Bisu Chandra school o chwng hapkha. Habani yagulo hwnkhe tamo khaikhe borok ang aro visit khaimani yagulo hwnkhe puila 17 habo, erpore 19, duita booth aro kasa kasi tongo gana gana center. Kaisa habani pore hwnkhe tei kaisa ang visit khai tongmani khe borok tamo sakha ano EVM machine o mane kagoj thepai rw hwnwi borok ano ah jaga 12ta baji khai borok tatal khaiwi ah hai khe kok silchai rw. Aboni upore hwnkhe tamo hai khe borok ano abo kok ah mane bongni je EVM machine kagoj sili rw hwn pore kheno borok tang khe kwbangma borok chwng hapruno borok gate ring khe tongjak, already chwng habwi tongo hwnwi. Aboni bagwi phatchaka hai borok tamo khe chini uporo hamla khaikha, bangchur khaikha, gari swbaikha, butok khaikha, kwbangma ani yang cameraman ni bini bokhorok rok phari thangbaikha. Hwnkhe ah jaga police rok tongo, police rok bo samung tangmaliya, tamoni bagwi hinkhe puila peaceful no tongo, ang je jaga puila center hap tongphuru, ah gana gani bele kainwi duita center, aphuru kaham tongmani no. Last o hwnkhe tang khaikhe tei kaisa room haphuru khe Jiten Debbarma thangwi je Tipra Mothani prarthi je gaja bebsa khai tongnai, bakpari duniani ekdom lutpat khai chanai, amo hai hingsa je candidate. Bo thangwi last o tang khe chini gari lama o bachaui, last o hwnkhe bo chini gari no bui, bokhok bai khe kwngma allow rwi pura bo swbai subui rwbai kha. Borok bwswk sak dukhu mankha. Ah jaga chwng aswk manliya chini je mansuk jora twi chwng chini police chwngno banchi rwnani chesta khaikha, khaimani bising twi chini ani driver ni yagrok wngkha dukhu mankha, ah jaga injure wngkha, hwnkhe chini yang cameraman bo injure wngkha, tei ani oro khai to glass rok rwchak kha kisa misa, abo hai khe ang mane par wng hai kha. Malkhung rok le tai bwswk derakha? Malkhung je twlangmani ang je kamani gari, ah malkhung belai khe damage wngkha, norok nukha na. Aboni kwbangma ah jaga tei tongmani chwng gari tei chini kunu damage wngliya, kaisa no damage. Hwnkhe o EVM machine o kunu nwng obo hai sticker rok rwmani kwrwi? EVM machine o jodi amo hai ang khaima tongkha hwnkhe ang khaja khaiya, karon tamni bagwi ang khainai ba? Gontontro aino abo jotoni vote ni odhikar tongo, ang niji kwplai bo wngnai ang sak sak sai mano, aboni bagwino ang tamni khai tongno ang joto center berai kha hwnkhe ang ah jaga kagoj thepai rwkhamu. Borokni kunu evidence tongma jaga ang je kagoj thepa hwnwi, borok je ano je kok silchamani abo pura tatal, abo pura thokai chalak. Tamoni bagwi hwnkhe bongni tei kunu mane bahana khaina kwrwi, karon chwng jiteno saimano, chwrai sing saimano, bo bomo hai chwrai, bodo ekdom mane tam sanai duniani ekdom bodmais chwrai, abo hai chwrai bono sio, bini a je chalo khaiwi bo borokno silai twi pathor twi bo tabuk twi guri tongmani, abo jotono CPM ni chela mang. CPM chela twi bo tam thaikhe, mane bo use khaiye aborokno chari khanwi tang khaikhe chuak khanwi, ah jaga koyekta chwrairokno drugs charinai twiwi abo haikhe bibranto khaiwi borokno mane hoirani khaiwi borokno mane area o mane peaceful no bodo khaiwi, sitra mane hawa no tubui bo tabuk choli tongo. Je obo hai derakoro je butok khlainai hai kwbang rokno je chokroknai rokno kunu borokni bagwi FIR rok da khlaijak kha? FIR nischoi khainai, chwng already FIR swi tongo. Ah jaga je man chwng on the spot video footage o tongo, ani oro je ani cameraman je to super sak video tubui haikha khai tongo, tai ah jaga ni kwbangma bwrwi bwsa rok bo tongo koyekta. Ah jaga bo haino bongni belai mane tam sanai bongni language hamya, bongni language hamya, ah jaga nang nungya borok sai tongo, aboni karone borok puila no chwngno capture khaina bagwi chwngno kabang kok khaiwi butok khaina bagwi bong target tongmani bagwi chwng abo hai khe chini gari rok bokhokjakha. Nwng khoroksa 16 Mandai Pulinpur ni candidate wngwi Belbari hai khe ba East Belbari amchaini lukurokno tamo kok kwcharmung tongnai last o? Ang abono kwcharnai, joto ta ang a Belbari amchaio chini 10ta booth o motamuti ang beraikha, ah jaga motamuti jotono kwbangma ah jaga Tiprasa rok belai khe kha kaham. Kintu Bisu Chandra phaimani, ah school ni phaimani yagulo hwnkhe tamo khe aroni borok anse sikang sap thang bo thangkha. Bo thangmani pore bo bai ang lama o cross wng paikha, je jaga nongkhoro aphuru cross wng paio. Je somoi ang kaisa habwi tei kaisa haphuru wngkha bo return khai teisa ani gari no ano effect khai rwkha. Hwnkhe ah jagani borok no ang tam sana muchung, jata ah jaga Tipra Motha jara support khai tongnai rok ba boni ah jaga kormi tong tongnai rok, borokni ekdom tam sanai tomung mane borok sak sak mane borok tini phunuk rwkha ah jagani borok rokni mane sentiment hamya, bongni ah kha sitra abo hai khe bini jata Jiten no use khai tongnai rok ba Jiten use khai tongmani borok rok, borok abo hai khe hamya bongni phunukmung nukjakha selengmung. Hambai. Hambai.